Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok istenen üzüm pestili tarifi ile geldim. Sizin için aşama aşama çektim. Siz de püf noktalarına dikkat ederek başından sonuna kadar dikkatlice izlerseniz kolaylıkla pestil yapabilirsiniz. Ben sarı üzümle yaptım. İsterseniz kara üzümle de aynı şekilde yapabilirsiniz. Burada yaklaşık 2 kilogram üzüm var. Güzelce yıkamıştım. Şimdi tanelerini ayıklayacağım. Ayıkladıktan sonra tekrar yıkayacağım. Kanalımda birçok pestil tarifleri var. Yaz meyveleriyle pestil yapmanın tam zamanı. Erik, kiraz, kayısı, şeftali, hatta incir pestil tarifim de var. İncirin de tam zamanı. İncir pestil de çok güzel oluyor. Videomun sonunda pestil tariflerin ekran görüntüsünü yapacağım. İstediğiniz tarife oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Üzümlerin hepsini ayıkladım. Tekrar bir yıkayıp süzgece aldım. Şimdi üzümlerin suyunu çıkartacağım. Eğer çekirdeksiz üzüm kullanacaksanız rondodan geçirerek suyunu çıkartabilirsiniz. Eğer üzümleriniz çekirdekli ise ocağa alıp birazcık kaynatın. Üzümler kendi kendine eriyip sulanacak. İsterseniz çok az su ekleyebilirsiniz. Orta ateşte 15-20 dakikada kaynayıp sulanıyor. Aslında benim üzümler de çekirdeksiz ama çekirdekli üzüm yapacaklar için göstermek istedim. Bakın hemen sulanmaya başladı bile. Çekirdekli üzümü rondodan geçirirseniz çekirdekleri parçalanır. İçindeki acımsı, kekrimsi tat suyuna çıkar. O yüzden böyle kaynatarak suyunu çıkartıyorum. Kaynattığım üzümleri çelik süzgece aldım. Biraz soğuduktan sonra suyunu sıkacağım. Soğudu. Artık elimle sıkarak suyunu iyice çıkartıyorum. Üzümün suyunu sıkarken de mutlaka eldiven giyin. Çünkü üzümün çekirdekleri elinizi tahriş eder. Üzümleri iyice sıktım. Kalan suyunun da iyice çıkması için yarım su bardağı kadar su döküyorum. Biraz daha sıkacağım. Süzgecin altını iyice sıyırdıktan sonra kalan posayı atacağım. Şimdi suyunu bir tencereye alalım. Kayısı, erik, şeftali pestili yaparken nişasta kullanmamıştım. Ama üzüm çok sulu bir meyve olduğu için nişasta kullanmak zorundayız. Biraz da bu pestilin yumuşak olmasını istiyorum. Eğer pestillerinizde biraz nişasta ve un kullanırsanız pestilleriniz daha yumuşak olur. 1 çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı da un kullandım. İsterseniz nişasta ve un miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Kaynatırken topaklaşmaması için iyice çırpalım. Nişastayı isterseniz 1-2 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz ama koyulaşması için çok fazla kaynatmanız gerekiyor. Bir de pestilim kuru oldu, sert oldu diyenler için biraz daha yumuşak bir pestil yapmak istedim ben. Unlu nişastalı suyu da tencereye alalım. Nişastalı unlu suyu döktükten sonra kabın dibini çok az suyla çalkaladım. Tekrar döküyorum. Bakın suyun rengi çok açıldı. Ben biraz daha renginin koyu olmasını istiyorum. O yüzden içine 1 tatlı kaşığı dolusu toz zerdeçal ekledim. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Kokusunda, tadında hiçbir değişme olmuyor. Ama rengi çok güzel, fosforlu sarı bir renk alıyor. Üstelik zerdeçal çok faydalı. Ben yemeklerde, çorbalarda kullanıyorum. Tencereyi ocağa aldım. Kaynatmaya başlamadan önce 1,5 çay bardağı da şeker ekliyorum. Bu şeker benim pestile yeterli geldi. Tadı tam kıvamında oldu. Tabi isteyenler şeker eklemeyebilir ama çocuklar da yiyecekse biraz şekerli olması iyi olur. Bu aşamada biraz şekerli gibi de olsa kuruduktan sonra pestil şekeri çekiyor. Tadı tam kıvamında oluyor. Ben orta ateşte pestilimi kaynatmaya başladım. Karıştıra karıştıra biraz koyulaşıncaya kadar pişireceğim. ...8-10 dakikada koyulaşmaya başladı zaten. Şimdi kıvamını da göstereceğim.
Rengi de fosforlu sarı, çok güzel oldu. Böyle fokurdayıp kaynamaya başlayınca ocağı hemen kapatalım. Bakın kıvamı da bu şekilde olacak. Çok fazla koyulaştırırsanız pestiliniz kururken çatlayabilir. Bu kıvam yeterlidir. Ocağı kapattım. Şimdi tepsilere dökeceğim. Fırın tepsilerinin üzerine yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıttan da çıkmıyor diyenler oluyor. İsterseniz böyle fırçayla birazcık yağ sürebilirsiniz. Öyle daha kolay çıkıyor. Tepsilerin ortalarına kaynattığım pelteden biraz döktüm. Bu arada 5-6 dakika ilk sıcaklığı geçer geçmez döktüm. Çok fazla bekletirseniz yine koyulaşır. O yüzden çok bekletmeden tepsilere döktüm. Üzerlerini kaşıkla düzeltiyorum. En çok sorulan sorulardan biri de pestilin kalınlığı nasıl olmalı? Pestilin kalınlığı ince olmalı ama böyle kağıt gibi değil. Kalın karton kalınlığında olmalı. İnce kağıt gibi olursa ve çok kurursa pestilin kağıttan ya da tepsiden çıkması zorlaşır. Aslında sıcağıyla döküldüğü zaman tepsinin altında biraz terleme oluyor. İsterseniz kağıtları bir masanın üzerine koyun. Direkt pestili öyle dökün. Ben pestiler biraz kendini çekince tepsiden indiriyorum. Şimdi nasıl kuruttuğumu da size aşama aşama göstereceğim. Üzerlerini spatula ile tekrar geçiyorum. Spatulayı biraz ıslattım. Tencerenin içinde pelteden biraz kaldı. Onu da yağlı kağıda dökmek istemeyenler için gösteriyorum. Böyle küçük bir tepsinin içini iyice ıslattım. Islattığım tepsinin üzerine pelteyi dökeceğim. Tabii yağlı kağıttan daha kolay çıkıyor. İmkanınız varsa yağlı kağıda dökün. Eğer böyle tepsiye de dökerseniz incecik kağıt gibi dökmeyin. Çok da fazla kurutmayın. Püf noktalarına dikkat ederseniz tepsiden de kolayca çıkartırsınız. Yine kalın karton kalınlığında döktüm. Daha kalın dökerseniz kuruması zorlaşır. Şimdi kurutma aşamasına geçtim. Kuruturken de hemen direkt güneşe çıkartmayın. Önce gölgede kendini biraz çeksin. Böyle iki taraflı açarsanız da yani rüzgarlı olursa hava daha çabuk kurur. Benim balkonum kapalı cam balkon. Önce böyle perdeyi çektim. Gölgede 1-2 saat beklettim. Hemen kurumaya başlıyor zaten. Şöyle göstereyim. Hafif kurumaya başlamış. 3 saat oldu. Şimdi ben kağıdı tepsiden indireceğim. Akmayacak kıvamdaysa böyle benim gibi çamaşır teline serebilirsiniz. Alttan da hava alacağı için daha çabuk kuruyacaktır. İsterseniz de masanın üzerinde kurutmaya devam edin. Dediğim gibi çok kurumadan güneş ışığına çıkartmayın. Rüzgarlı kuru havada çok daha çabuk kuruyor. Pestilleri gece de içeriye almadım. İsterseniz üzerlerini ince bir tülbentle kapatabilirsiniz. Geceli gündüzlü tam bir günde kurudu. Benim pestillerim bir günde kurudu. Biraz da yumuşak olsun diye ben çok fazla kurutmadım. Pestilleri dondurucuda saklıyorum. O zaman hiçbir şey olmuyor. Eğer dışarıda saklayacaksanız biraz daha kurutabilirsiniz. Daha uzun ömürlü olur. Önce kağıtlı olan pestili çıkartıyorum. Pestilin ucunu kağıttan biraz çıkardıktan sonra gerisi zaten çıkıyor. Şöyle kenar kısımlarını çıkartırsanız diğer tarafları da kolaylıkla çıkar. İsterseniz böyle bütün olarak çıkarmadan kağıtla beraber dilim dilim makasla kesip öyle dilim dilim de çıkartabilirsiniz. Ama böyle de bakın kolaylıkla çıkıyor. Kağıttan çıkarttığım pestili şerit şeklinde keseceğim. İstediğiniz incelikte yapabilirsiniz. Ben böyle 3-4 parmak kalınlığında kestim. İsterseniz böyle muska şeklinde sarın. İsterseniz de rulo gibi sarın.
Püf noktalarına dikkat ederseniz herkes kolaylıkla bu pestili yapabilir. Ben birazını da rulo şeklinde sardım. Kahve yanında ikram etmek için ruloları biraz daha küçültebilirsiniz. Ben ortadan kesip böyle lokum büyüklüğünde yaptım. Kahve yanında ikram etmesi daha güzel oluyor. Şimdi tepside olan pestili çıkartıyorum. Önce bir bıçakla kenarlarını tepsiden ayırırsanız daha kolay çıkartırsınız. Tepsiden çıkartamıyorum diyenler de çok olmuştu. Dediğim gibi tepsinizi güzel ıslatmazsanız, tepsiye dökerken çok ince kağıt gibi dökerseniz ve çok fazla kurutursanız çıkartmanız zorlaşır. Bakın kolaylıkla çıkıyor. Yapışmaması için bu pestili de yağlı kağıt üzerine aldım. Üçgen şeklinde kesip rulo gibi saracağım. Bu pestillerin şekli de böyle oldu. Kışın çerez yanında çok güzel gidiyor. Dediğim gibi ben dondurucuda saklıyorum. Canımız istediğinde azar azar çıkartıyorum. Diğer yağlı kağıttaki pestili de çıkartıyorum. Eğer takıldığınız, sormak istediğiniz şeyler varsa yoruma ekleyin. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız sizin de izlediğinizi anlarım. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Yoruma ve açıklamalar bölümüne linkini ekleyeceğim. Evde sağlıklı atıştırmalık üzüm pestili tarifim bu kadar. İkram ettiğim komşularım, arkadaşlarım pestili çok beğendiler. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.